Just yeah, o falofo fatalo fatu tatu maftanga neiva ngol tayau wale sumai te tayo tatu luengai Siufaga neiva pertinga lango no fato o no fato fule kalesia ale ngato fulio tatu uso fai ona sia ya tatu maftanga nei tayau sapati vala ulia mon tanga duenga ole angsa ya fatalo fat foi ile payola malanga sunga tuina smo mon marula malanga ni tayau natu malangona ni tayau atatu walo atu ile amataina politalaina tatu sauninga ole angsa ya la via ya de bangol tayau mais tatu pesende ya etalo ia alo ia ai matalaina ile tatu maftanga ni tayau au tatu wala atu mo le amtanga saudinga ni sapati ya ola tatu palunga screen ile peses fulu ya vi ia lo nganga ita tala ina ya tatu pespesenga ni tayau au tatu wala atu mo le amtaina saudinga ni sapati ya vi ia lo nganga
tasi pese fast fulu vi inga ya ifol tupu. Siufaga awala gino bi inga le tua de taiao fa madia le tua o tatu walo atu I saudinga o le ausa Ele leile tua Taimi uma Yoi Ele lei le tua. Tu sia ele poto sol mona ilan pese fapea. Oi ele na o sila mai e peo le taiao. Wala le mai e peo le masin. Wa pupula e peo le la. Ua matautia e peo au o yaitanga vai. Ele ole atua ele na te tai mailo to soifua mo tato wo. Amen. Mafu angan na tatu te whapei whaile taeo nei. Ele lei le atua. Wape a whai tatu te toi tepa ele tatu sa walinga le neiva yasu. Tatu maofa ele lei o le atua. Wana ia ta ua ele fiongpa ia le atua lo to soifua mo tatu wola. Wana o se puao lava. Ali ma toi le lea he tanga. Pe tai ole au te tai ole tua nei sa paia mai ai ma tapu au ina lo to soifua mo tatu wola. Ma foi no tatu to e fio fo tai. Ma sang ia fi le loi for man malo le tua le nei tai au no sabati. Me le ia fa manu ina ma vi ia le suafa le tua. O wa ia faia mesi sili mo tatu. O ma fai no tatu to e fi lo ai le loi for no man malo le nei sabati. Ai le tai nei lewa sawatu le au ofisa le sapati ya via ile uleo e fai mafonga le au ofisa ya yo for lofa mafata lofa le tatu maftanga le sapati bi ia mfata le tua leo lo langi maina le au ona le tua lewa tusi au ya ile tua e la te faalava aina le la foina lo penga le tala le lei siufaga me lea matou te whapea tu ta alofa lava lau sunga Pastor Hen ia vi ia le tua le soifua ma le ola tului ia meise o wala na ia saunia tatou mafuta tatou whailoa ia le tua le sunga whawhiangainga ia fia fo ia whawhiloa le tatou miria o tatou mafuta nei sapati ta alofa ia a le mai ta watu le ia le tatou whailoa ima le to ina ia smo ia ta lofa la sunga
ya vi ia le tua ia wala wa saunia tātou te whai sāpati ai ya ma lo lava le folau manuia ya ele titi le nganga whawhiloa ai o le mai tau atu o le tasi neo sāpati whai tawina o le tātou maftanga ya ma le tātou sauninga o le amataina o le mai tau atu le ua malo tia le tātou malu ne tātou paanga mawo wa sia le tātou maftanga nei sāpati ia o te fia lava e whape atu tā rofa lava nei e tātou uso siasi nei sāpati ia le tātou te whailoa iwi ia le tu tātou whailoa i whai male tu whine ia si awei ia tā rofa si awei ma lor mananga manuia ia vi ia le tua ia wala o tātou whailoa iai ia le ngata ilea ia le titi le nganga whawhiloa i le tātou kālesia masani ai lo sunga te tai ia lo sunga le su te tai malu la inga to ina le lava lor tātou kālesia i te akono i ona vai ngai lua ma loso le kālesia ia tā lofa lava ma lo le folau manuia ia ma lo fo i le taua tai ia mona ngā luenga le tua ia vi ia le tua le tātou mawana nei maftanga nei sāpati ia o le sāpati mua nei leo la tau amataina le tātou sauninga ia vi ia le tua le mātango fie o ia saunia mo i tātou ia tau ina ia maftaina i tātou umalawa le mana o le nganga o le tua saunia i matapena lo loto tātou te atu i luma o lona nofa ali ina li sāpati ma ia whamtalanga uma la tātou tūlai ma au maia nei sauninga i lona amtanga vi ia i le tua i lona vi inga torsa lau torsa ma le lima tātou tūlai amataina nei sauninga au sāpati
Yova wa ue lo mātou tua siri e se o lo fio le lani. O le atua lava oe te mai le babau e o le wha babau. O le atua e ofo ngia lava oe. O le atua e pa ia lava laua fio e wha babau lava lea. A o laua fio te o le atua o le alofa lava ia. E vivi i whaia e o lātou fina ngalo mo mātou loto i o luma te māri nei tai au. Mātou te whaafitai ai le ofo ngia o lau fio. E ala i loa lofa tau muri. Loa lofa siri ese. Loa lofa whai pēa te mā. Mātou whaafitai lo wanga le lei wha mālo pule le li ia i lau pule whaat soifua. Le soifua mo le ola o tangata. Mātou whaafitai le li ia ni nei tai au. Mātou te ioe mataritonu. Sa ta ape lo nu ure nama yaso. Sa tofu le tangata malana ya tiae. I to tonu o fale whainga ruenga. O pisinisi. O to tonu ainga o whanua. Ia leli ie. Vi ia oero mātou o tua. Sa mātou turi matai mai nei tai au fau o lo sa pati. Pe mātou te au lia pele. Pe te iane te mā. Vi ia lava oero mātou o tua. Wa o le atua na fetalai e te le tu wau no ina i mātou. Mai le ngalo i mātou i luma fonga lofa o laufi. Le ale li ie mātou te vivi i ma whaaftai. Whaaftai wha malo pule. Le ali ie le urufafo ma le urufale o lomu. Sa mātou te ioe matalitonu. Sa e taua aoina. Sa e tapua aoina. Le soifua ma le ola o tangata. Le awa mātou tālai puni o lo malu le nei taia. E oru fale mai lo nu, mātou te whaasifu. Mātou te avatu ai le vi inga ma le whaamtai. Ia te oero mātou utu. E ale le siri ese. O le alofa o lau fio e tu mau lei o mātou. Ia le ali ie. E i oe mataritonu o mātou lonto le nei taia. E le lanu e le lilo o le alofa o lau fio. E ale i upu matala. Pone ngana ni tangata e wha leo ai le vi inga o lau fio. Tama tauia ua na o se mātou whaamtai. Ua mātou o atu ai i o luma i nei tai au. E ala i fina ngalo maloto, mātou te vivi i ma whaamtai a oe. E ala i mea sili, ua saunia ma whaia e lau fio, mo o tangata whiwhiri. Mātou whaamtai i nei tai au. Ua mātou mafuta malau au auna. O lena e tusi au iai lele ie. O le aia lufi ma whaasoa o lau fina ngalo. Ma lafo le ie le upenga o ni tala le au wa sa moa mo ke wis la mātou te talo mātou te whata antu o ia te oe le ie mo le nei lua wa yaso mātou te talo le ie le ise mea mātou te mawhaia ai mātou whalango ma wha moe te oe te ma whanga ngana lau au ngana e whanau le tuaso mana le whaau ai a sili le ie o wa ile ma losi le tino lona soifua maloloi ia paia mea uma a ia iu mama tau ia te oero mātou utua a to ai male lango le whainga wenga neri i le nei porka lame ma le nei wha moe o le sini au tu ia lawe ina sea nganga mo oe malo ia leli ie aua fo ini o mātou lafo le mamafo le ngā wenga i le au a ia whaia se mātou vai ala lea lo mātou wha lau le leio mea uma wa o lo fina ngalo le tama ia le ie famanuia lau fio i lau wa famanuia i le timo matu mafuta le nei taia ai mai se le to ina o le wa lango le ie e ale le fa moe ia na matu talo te mai faiva male me uma pe au noi matu mai ia le ie la matu talo matu te ioe materito o lo e mafto ina le nei ia mātou te taritonu whaatasi malau au no Yeremia na whapeana mātou bala watu ia te oe. Oe o le atua te tari mai ma e wha ai loa ia te mātou o mea te tele o mea whaingata o mea mātou te leilo. Ia leali ie la mātou te tālo le nei taia whaamanuia lau fio le mātou tāpua inga le nei taia. O ai fo i se tāsi o uru whare mai o iai se whanoanoanga leali ie la mātou te tālo. Sa o loto lana tapu e. Ia le mātou te talo nei o mātou uso hoi o mātou mafuta le nei taia. I la tau sa mātou wala uina. Ta mātou te whaamtai. Mātou te tonu e leo i mātou.
a ua tali atu ia te oe ala nei taia. Ia lea li ia le mātou te tāu. Whamanuia lau whio o kalame nei taia. Ai mai se wa onga sā nei whana. Anga le lei lau whio whaia onga. I la tau o latu wa o oina. Na ia lo ma whanau o lau kādes. O le lumana i lea. Lea li ia o lau ngā wen. Mātou te tālu nei taia. Le fo yo la filifilia ma tofia. E ala mai ai ro fina ngalo e ala le son. Whamanuia lau whio iante. Ia le mātou tāpua inga lea I la ma kōnao mātou tangata. Pei tai te mā. Wa umona e tā pena ina le taulanga tōngi ola mo I mātou. E ala ia Yesu ro mātou wa li I mo mātou whao. Te mā whaafitai rau whaamanga longa mo I mātou. Bi ia lava lau whio. Ia le mātou te tālo le nei tai au. Whaafitai te whaafongaino mātou leo. Lou lama swafa Yesu mātou wore ma bala awa tue nei. Amen. Na tua whaafonga lagi o moli atu tātou manaonga talonga nofo ari o le tua sauri foi lagi tari mo tātou nei whaenga le sāpati toi o wholofa ma whaatalofa ia I lātou to ai tau nuu le malmalo le tua e o wholofa foi ma whaatalofa ia I lātou o whaatasi mai lunga o penga te whailagi ia la tātou live ia manuia sa pati lau mai moanga mai se lau whaafonga nei sa pati reporti nei o lau mun ma o le aonga sa pati mai sa pati 5 ma sa pati 9 sa pati 5 senga Abrahamo o le whatasi mai to valu su e to valu tau langa ono su ta la o Sarah whatasi mai su matolu su e to fitu to dua usa siasi se lau dua sumar fata la do susene se ngai se ako sumar fale a fai o di fata simai so e to li taulanga di sumar fata la o le a fai tu fata si o ta tong sapati to liba fata simai dua suru so e to dua uso siasi dua se lau to sumar fata la taulanga a o sapati taulanga malu sala foina se lau ono sumar ono di susene tu fata singa ma taulanga lang sapati bawar fa salau ma fa 5 susene sapati tona nei sapati ono ia le pomale sa tatou ba futai mal motu nei tatou mal madu ia fata singa ala tau mai ia sumai o sunga prestene fa aole kalisia pe tai sala foina taulanga o le onga sapati ia ma awai tatou motu fitu se lau baru suma luota la iwa susene. Fitu se lau baru suma luota la iwa susene taulanga la ang sapati. Sala foina I sapati sono. Mune toila ngang whaftai. Tato ang sapati. Ala lo taulang lang sua. Ia masi fai mapongal tato ang sapati. I lea sapati made sapati. Mune ngang whaftai. Ia sapati. Ia, maole I tula taua nei I ole fatu foi leo tato on sapati mo le silifia nei tato so se smai o le tato le sona ia whamaupopo I fo ia taulanga wasenga te tasi whamambole masu sue al tau nei ia la ausi le tau whafonga wala ulia ma le whaaloalo le uso ia smo o po le sunga smo ia mo le tato le sona ia awafo I le nei sapati ia puno mailo wao mo le tato talo mato tama langi mato sauni le tua e tuina atu le mato le sona po le fatu fo le mato ang sapati lo fio se tala loto mo fingalo me se fo ia so soani sunga fia onga ni taiao ya wan fam yanga me langi me mato fa manuia le tua fa ta simbayo no Yesu amen. Whafteile au ofiso le au ngā sapati mo le awanoa ua tuina mai o te
ina ima fasoa le tatou le sona i le lava taeao le sapati o le tua. O la tau asia si mai ia ma le kalesia la tau te le iloa au. Lo ingo si mo o falefanga se wala. Ma mai e una le tua ta pena le fa mo mo o vala uiela na una o ulau te le sau te le sona no sau te pese. Mai vai aso e lua ie ta pena nei ta pena i o te pese i aso uma. O i la tau la lea sia si mai. Ia fatalofa ma faafela i atu. O te taitai le ngaluenga fa missionary i New Zealand, ai o te faufautua i le aonga sabati. To ina fau o le kalesia, lua te usangu mawai sa o taitai i el ngaluenga, a le kalesia. A le kalesia le o te lopo pea fai o manatua e nisi au, a feu se lau fitu wiva sa o pese i fafo i o, e le konseti ma ta milo, lau fe pese le sa ta milo i vaenga lo langi, sa maua i le avanoa i fafo i o le. Tusala ele fau ia tau le real nei. La tatu le sona, mua moko lito lom tau pa sultolu. Iwa kaku fai so ovo ia mea a. A mua loko lito sultolu la almele tal noie. E a le kalesia. Alofa. O te le whaongaina lea tulou. Lea ngau le guideline lea. Ai o te whaongaina lea. O le susu engol tuspa. Iele la tātou e susu e. Le tusi o mumoko lito lom tāpua sultolu. Tātou te whasoa. Whatasi e ua umona o tau sila fia le kale se pele. Ai mai se uso ua se si mai tulou. Le mua kolito lom tāpua sultolu. Lo tala noa e whatatau lea. I le alofa. Ia, le ala upu mua. Whamai a, pe te a. Ia whangafo i kofa meo le alofa, anga whakaka su e kokusi. Sa o le whalitua. Ma tua le i o le teime la unga i pasta. Alanga o le sona tātou te a. Whaso ai. O iskanga e whaasusu a male songa i. Le ai. Tuasu ai o a marila kalngoma i. Peke kau kala inga nganga a ngeru ma ai leisia emphasize mai le famtalanga se kala ngoma la kongo le mafua anga upu ya la apostolo Paulo pe ma fai fo iona e ave maunga ku isi piko ai le lo fa mai ya le anga fela me foi le eu mai lo no foi au le tama mal teine e aqui a lofa le la kako va ai tonu ale kalesia po fe tonu ale lofa le tal no il tato tu spaia fa po fa mal fa po fitu fa po fa lima ono fitu le la eli le la tato pa wa na maul tao nei tato te va ai ile le sona. Sia sila. Tato fai tau mai wha mole le kalesia ina ia. Manino tau te le i o i whau pue. Whama lima. A whai o te tau talenga ngana tangata. A toa ma angelu. Ai le eisa ua lofa ua avea au maha maa. E a wha soa mai lale. Ulale to inga tangata whapea. A whai o te tau talenga ngana a ngelu. Ai le eisa ua lofa wha mai peo lea. E pea le king apa tu lo sabati mo lo to man e pea ole e pea ole su me palonga le pa se fa so ma se si ma se au le to no to inga tanga talia ona tato mal malama le fa to muanga upune e Paulo ona tato mal malama mai fo le si vanga le mun mai fa so mai me fo le le alo tu mai tua Leo kele Alicia. Mangaya. Access. Ya, sauno mai. Yes.
Le ua mo mai le si mele. Tau fa fo mai le kalesia. Fai lo fo le loku. Yo la inga ngi ya. A inga le nei. A ofo mai fo fonga esela. Esel ke kelo mea. Tu sanga po ame umana le kalesia e fai mo le lotu. Ai ale aila. Le alofa. E ke loa le ia le kalesia le tangata le na. E te si la fia le leil to inga tangata le na malona alofa. E fai ono mea, e ma fai ono fai le istangata na ia te oe. Ai au noa manga i tusa e from talanga la apostolo Paulo. E peia mo meolea. E peia mo meole. O le tinga apa tulo, su me palo ya. Nga pa, ai le sia. Ai ama se meo i e tonu. Te manau le kalesia e tau nei. Tātou eli le alofa wai. Le alofa le ta ua la apostolo Paulo. Le la laka ko uo loi e inga. Vavle tau te. Pe uma toi. Tonsul minute le toi. Ea, tātou wa ele feo pu sisila le feo pu e lima. Le tātou wa ile leo lea. Le alofa, tātou wa ile feo pu e wha. Se fai tau. Aua nei tu ua lau whasoa mai langa le whasoa tātou le sona. Ele i ol te milu tātou launga le sona tātou te whetu whai. La se me le leina e maua le whasoa le vaso. E mana o mia. Ya, lau usi daku. La harko inga lofa lea, e ono sa. Si wha, le la laka ku kalkalangoa. Tātou talanoa i le lofa le whai mai e la apostolo Paulo. Lona wia tau tape ane. E ono sa i le tangata lo i lea. Le lofa lea, se sau no mai. La le tangata. Soli. Sau no mai. Ja. Ele kele. E ono sa no mal tamara. Mai loile le alofa le peona tautala mai le apostolo Paulo. Le to inga alofa la le alo tautala sa le apostolo. O tangata wa ia maua le fo ila le atua le alofa. O tangata na o le lava to inga fa fitau le soifuanga ma le olanga nei e fa sanga. O fo i me tofo ina ia pe fai mai. O la fo sto inga be fa ti nga to tangata ia pe fa fia. E ono sa i alo na alo fai le ma fai na vave leita. Mal fa o lava fa ftai. Fa ftai le ua mau mai le mele lang le kau ngol o sa. Lo sira tu la le to inga ono sa. Le o sa no mai. Sa no mai le uso tu lo. La uia susu e ngare vanga le don sa i. On sa i le lo fai fo linga e. E sa ua ma se mea e de le. O le winga o fam talanga e. O le mele sona on sa i mea uma. On sa i le lo fai mea uma. O lo on sa i le lo. E ke ufi se mea de anga de ska. O le on sa i nga le ka fai Paulo e mai. O ngai a vea kere loa lofa kere risi kangaka. E ke kangoi loa ufi se mese se e te tau na wha alia. Le singa e tu a inga le winga le lofa pe reo o i lausa ngoanga le onsai. Ia e ka ke e fo ika i le winga o le lofa. Ia e fo linga a o va lofa kere fo. Ia o ka ko fai fo mese se ma o fa rofa tai
Tau te sia fio tau e whaingo fia na e loa tangata la i le melea. O le ona sai. Tau atu le kalesia pele e le tua me se usua sisi mai. Po a whaafita uli o le kalesia. E ono sai ia. Tangata tonu ana le kalesia. Le whaata paulo. Pe whaalongo tu la pātulo. Mea i te tonu e ono sai. A whai te manatu ma e waai le sona o le autu le sona ma le alofo Yesu. Ma fau po a mena whai ai lungo sa taulo le tangata. Ma fau po a whawhita uli na o lea. Na o ia Yesu. Aina. Na o sai. Ma o le ata le kalesia o le tau mai le sona le apostolo Paulo. Wa whawhitauri e le ma whai nei whawhitauri a te tātou. Ona wa ai matalitonuina le mea na tupu ya Yesu. Na wheanu. Na pō. Aia. Aina ono sai lava. Lea le no whai atu. Le kalesia pele. A ua toe au mai le nei mata au butato te taltaloina aisa ia toe wha mausali le alofa o le tuatotono le kalesia. Wa whawhitau li tono whultanga le kalesia ma mea uma se onsai. Ia maua le onosai le kalesia. Ai alanga malu. Walang le sa waifa o le sile mea. E ana malu lea. Leong sa sianga malu le kaukala. Fai ame le loko la ke ngofo ha ke le kaukala, ngoku le fale be si fo. Ya o ya se kaukala fo. Ya sa. Fa beta la tangata si. O le nga malu ya awa. Ko ke lo ka le kaukala. Ka mua ye fa le tonu. Sa. E vai la menge mai la ko lia. O ko ke vai fo le stangata. Sa la le fa mai ya. Nga malu. O le alofa e nga malu. Fa tino le mea. E na usila tu. Se nga malu le tautala. Fai mame le kalesia. Wa yel to ina i o le kalesia la i o le mato e kalesia. O le se kalesia. So le. E i fai au sai nei. O le ko inga le. Fai i tala tangata. Se la nga malu o ngi fai au. Ai ko ke lo tau le mea le o kou mau e fo. O kou mau ai. O mea lor whai o au kangi. A ho na ola le alofa le tu tonu ya te oe. Le kalesia. A ola le alofa le tu te oe belea. E le sau le kala le skaka e osa kulunga. Whawhikawi. Yeah. Make sense? E anga malulea. Le alofa. Kalofa e selmane. Ya. Ma nei o le whaateta inga e mai Yesu. Eha, ki nganga whai kala ngiga ia Yesu aia. Tātou te aapa le kioa o le alofa, langa o Yesu. Whaateta inga o le alofa le tom whai paulo ea. E au mai, e anga malua. La unga le Yesu lea, ma te unu tapu e lima whamai, amu ie anga malu. Aisa, sa ola mai a Yesu le kalesia. Ua umana savalia Yesu melea. Failo malana whamunera ngalanga la unga lima, patau i lima. Amu ia anga malu. Le kalesia. Ile o sanga malu melo le kaukala. Fai akua kako mea ngufu maia. Inga wha holo wha pesi. Inga ko inga kakile lupo la mea nga oi. Kakile inga ko inga pen whain kaukala pili hei. Au kama nga tentarasia. Ole ngangu ole si sepangi mai. Ole tentaras. Malanga sa. Lale si menga so ai mele. Si la lotus pa ia. Fa pe fa. Lale mele lo si vale. Ya. So le si kalango mai. Ia le se fa solo ko ke le mai auto sa no mai. E ola fa kusa. Ola fa kusa ai
Whamaria inga longa loko me o ia ke ia. O iei ni so le kalesia o lo tupu el mea lea. Ma la vasi mea. Ia koe me fo ngā mea ke lei loni kukongi. Whai ko mea le kalesia, whawhanga ku ma ua ke lo kami, oka. Ia koe me fo me ngā mea. Aua tātou tea. Losi vale. Lea le mea ua mai e le tua. Whai le nā. Thank God, la alta talo Yesu. Whamai alta talo Yesu. Mo nisi le lainga na talo na o ma Yesu. Ea. Sauno mai. Unasa whale o tele mai mena. Ea. Ko ke sila fia o ko le kalesia. Mea ia to te soifua ma o le aso. O le plele na le tua. Mo ia la kala. Ele si vaenga na vili hatu e tia ui. New Zealand lau sau. Si vaenga le au tole lotu le si vaenga o podu. O fatu lo le sfaltua lea. Whakali pula le plena le tua la. La matu. Pa whakaili lua au na tau tua le lotu. Ma le fatu ino le kalesia. Ma le saita ingol ngā nuenga. Ai whaatali tai au le mena. Ma e mawhau po wāmea la mai le tua ma oe. Kale kei, kau kia. Mai no faila ia i vai. Po lea le whawhita uru na tau faile lotu, faile falsa. E tai atua le tua se o na umal mea na totea. Tote whaia mo ia. Whai mai e wha e musalo e. Pasino fo. Mai tala e se sa o lau tala whanu i oe. Aisia, God owns everything in this world. Lei masa mea tatou te auhina. O ta vale fo i kako ke losi e mamea. E le inga kako mea. So se i lo tol tangata losi. Le umea le se mea. Aisia, langa le manatu o lo ma losi na mawai bene. No! O le tua e ona lea. Ma losi. Fa fo i lo le vi inga ia. I le tua. Lale si mea. Se sa ungo mai. Pasta o e fisa ungo mai. Ia, le. Kusala le o ke le ia. La le mika fali. Fali e lia. O sogi, o ka fike koe pa se monki. Kor mea monki o so. Wa ka fa penga le wingo lea. Mita fali. Fali e lia. E manga ia mea lenga o sau ia. Angam le ulu. Fali e lia fali. Si lau ka fali lia. Ki nganga le se fia maka iai. O le ia fa se fai aku iai lang ka fali le manga iai le usau ai. Aki o fama, ki kama lau ka vale, lange lo uma kwa le kalesia. Ngofo mo fa iloa mea na. Ai ngalo e te iho, mea ai, ale tua. Ea, wo uma mea ngal fa pe fa. Ia. La le mea, siapa feke la kuye. Ea. La mea ka o fa. Ea, siapa feke. I ngau ko lo ia ka ko kalongo fo inga mea ke ula veses ole a inga le ngai angale ia angale ai le a inga le ngai ele se lo ko siufaga ia ola ile olanga fa fete wala va lo nga me le la ka ko wo me le fa poia fo pelima. O le tangata alofa i le fai upo e lima i le amioa. Mo uma me lei. Tato talo no e fai upo e fa. Le utato o le fai upo e lima. Fa solo ma lo me lei. Se kanga ka alofa le amioa. Ma tanga. Le me le amio makanga. Le anga yo me ngakia. Ka uvalea i le ainga ka uvalea ngu ka uvalea le ka le sia. Kele ka ua kunga. Te vesi fo le fast. O mako. Update el mako yo imenge i kupu yako. Ai fai le si finga unga e ngongo ko melka kasfiku. O la o fia molu yalo. Asia. O tele mana o. E mai pol kiki a fia tanga tole kale si lungo le. Le media. Ma ke ka usa o to ave ese pol kiki o langi. Ai ku use me lunga ya atangi ya loku ngakole loku mai kual pe ko me kusawai fa no noa nanga le involved tato meia
ta uva lea ila le lotu. La le si menga fe mo le lofa e. Ya mi o maka ngai o ngi mo le lofa a. La le si bea. To sa no mo fal tua. Le fal tua o. Nossa. Il mako ngui I kuai ke le ka o mako e lo pe ngi si o le I mako ai e yai lale le mato ka se lo tina fa sanga e mato fale e le ma faina ai ia o me ale le fai tato e fa soa me uma ai le saungi o le fai walko ai ngo oka lai si o mia na isi vai ke welo mai o ke le ka ko me nga se lo fa o le lo fa ta fa Yesu I lana nga luenga sa fai o le lo fa solo na lo fa ya e tu fa tu na tu fa ina tu ma fa o la ina tanga ta loa o lo nga la le fi ai e si mel fa tu o le a sorry nga ku wale va le so kirkilo fa maka o le vai mele ku ki ngai ka mai me o se kala e o ska mai kala le ba u nge se lango wa tu lo so le hal makwa I kai ka ngo fie ia e ala na fa penal tanga ta kalu sia le isi tanga ta ite ngo fi to ta to kale se tanga kalu sia au le te ngo fie aya a lofa ia le ale mena fa Yesu na po mai ele ita na toya ai na toi li liu le sia ya le fa ye ta to na me nga po le si ku fa sang kulo ava ulo mo fita winga ya esa sauli an ya o le mo langa fo le mo ta to te ola ma va ai ya mal ta to tu si sila la tu pa mai la tu to lo to ya dal tu to lo to na ye ele fa apea ua lea ngā mea ia whamtala l'apostolo Paulo le ai ele fa pe ua lea ngā o laia o ngā ai mana miena ia tātou maua lea lofa wai o le wha moe moe la le wha moe moe dal whamtalanga le e pelu sutas o le wha tuatua lea o le wha moe moe I me le oa ai ele taimi ali le kale sia e ei mata o le wha tuatua ta watu ia le kale sia pele o so wasi mai e ei le taimi le va ai al tanta kerusiano ua fai mata o lea o le wha tuatua ai sia a ona e tali tonu le leile relationship o ema le tua e ke wha kua ma ua e loa atu me ita even la mo whamtalanga la apostolo Paulo o lea o le wha tutu o le wha moe moe lea tu sa tau te loa ua iai le wha moe moe tatou me ua ei mata le wha tutua e ale le wha moe moe la mle si me wha moe moe ma lea kolu leo mea ai fai mai o le sile o na mea o le alofa lea kusa hapo o ame o ta umalitato le sonal tau nei ai sili atu alea le alofa tatou te tala noa ma fa e ule le sona le alofa wai le alofa o Yesu pe ana vatu le tatou le sona e le fa pe o le au ngame o moie fa mtala mai ai le tatou le sona tatou te loai le alofa le mana mi al tatou le sona l'apostolo Paulo ina ia alofa ile ekalesia mai to silfio to lau pele a fai ye to tonu le ekalesia le alofa lea tatou te va ai ile ekalesia ile tupu peole o le ekalesia ai a te tatou le alofa tatou te o te mana tu le vala angalo ta uel Sakaria le tuso Sakaria fa peane sauta ma fepe iti mai to pito ofu mato te lolo ye tatou te o ma o to mato te lolo te o to wai
le atua to te sifi o tau aia te i tātou le lofo leo le atua e kau leinga ko sa unio whakala e whepi iti mai tangata o tau pito ofu ma whapea ma tātou te o ma o tau ma tau te loa o lo ia te o tau le atua le kalesia teime o le unga a maua le kalesia le lofo lea e ko i sa unio whakala i leo mamaingi ma Henry yo mai ala tau ma fu mai pe ai le kalesia le lofa pasta sa no mai fa samara ska ko le zonga ma mai se me nga le kalesia te lo le lo tau mafai le apostolo Paulo ina ia o me alofa le nganga pa ia afa pe e ia te oi ai afai e tele whaonga ina le alofa ina ia whaonga e una ia e mai maula le taimi so ole alofa e pe ole driving force le e whaatino ai lau me alofa le ngang pa ia pele lei awa ole sona le te neisa tatu tala noa i le me alofa tala o se ngana ile mala mai se isi ai a fai o lo mafai ona e tautala ile ngana fa Britania ngana fa Vanuatu po ngana isi atu no a le aila le lofa e una aila le me alofa le ia lo no wingala wa matalola ona lui foi lunga le langona foi le oi nga wa mafai nga fa ali wina le ia fa mo le ai e mafua la ona tino mai mafua mai mea tātou te whaia i le whaonga ino tātou mea alofa le ngang paia ina ua whaia ma le alofa o le wingala na awa le whamatala men tā upu le sumaltolu o le matua i tele o vaenga taitasi e vai di ilima au mai ele apostolo Paulo a o le ala e tā o whai le matua tau loto o le sapati nei le mta puna sumal tolu fai pa sumal tolu o le taula o le ale tele o tato me alofa na au mai le ngang paia ai ale ila se alofa e le kai me alo wa fiu to su ela me alofa o to avele ngang pai mal falo la fafta e se taole tawa fa il mana to tato le son o le alofa o le elautua me uma e o foi tato upu fam talanga le sona na mavai atu ia le au noa o to upu male alofa so se teime fai so fam talanga e fai ngofie na tangia mai ate oile ai o lo ia le alofa o le e sau ile fam talanga tangata ke lowa uma tato wa ai so se me alofa tato te iai e le mafai ona fatino ina pe na saunola o na le tua pe ale ia ile lofa o le tua a to se fio to le lofa le tua na te fa tupu te le ina le me lofa le ia te oe tato te loa te loa fa ngona tato le sona te le no fo la le me fita ua me mo muai fa loto le kalesia le tau le fa mo male ma o mai o na le tua o lo tatalo o te le foi le fa long mai mo mai mato e kalesia o lo ana pongi il mato e kalesia lua sapati sa fel fono al board mo va tu e tonu talo mana pongi le kalesia fa te tu le kalesia pa to mai mo mai e la to fa he e lo tatalo le kalesia man pongi il tato fa mo mai ma to te se fio io me tapo ia ma ye le nganga le tua e manuia pa tai le kalesia pe auto fa fonga mai tato ana pongi sapati to ana pongi le sapati le asau
a wai le tu au no ina la o tau au na me se lo tanga fa tau va lona lua te u le toe mo sa no fa tai le nga le kalesia tau mafo ka le lo po fia ka alo ye fa tu fe fia e le la e nga se kasi ka he ia e fa tai atu le lofa fa lia e ala na fai me uma mafu on tatou te alo lofa ia i le tua lua al me muli la lofa ia fa pea o le mo ma ele mo ina il me fo le mo ma tau e o mai no foi tu yo ai le ni si la foi mo yo que le fai kula ko mai mai rumo le langa la foi mo yo ai ma ngai a pe so mai pe ha o te me la ngal fi fa fa mo le tu tatou le sona o ame uma tu te fai o le sapati fo il vi inga il est tua mal fa la lava fa taisu Ya. Mana tu mawalunga lewa ta auto atu ayo fina ngalo le ta uo le sona nesa pati ya vi yele tua ile fasoa tato mawa nei fa manuanga nesa pati ala le fasoa le sunga toina ya fa te tele lava mortato le sona melea ya ile titi le ngang fa tai le sunga toina ya smo o mortapina ina le leor tato le sona nesa pati ya vi ele tua mo fe au le sona ya o se fe au to matau nai tato umalava ya ile tau o me alofa le tua mo tato ole alofa le ya vi ele tua mo le tato le sona fa te tele lava le sunga toina talo le tua ya mau pele mau tele mau la tu fa le tua ya mau le soifua tului wale fengai matofi matuti o nga renga male au nanga ile tua pamni tele le tua tatu kalesia nei sapati tatu nga sapati pa no nonga la vole nganga ya to ia pe tatu uma la vole mano le nganga pa ia sauni ai mata pena tatu uma ya tatu te fa longo le feta la mai o le tua nei sapati ala mai na ona ya tatu taulanga le malu leo la foina le tau nei tatu tulai ma fa wina le tatu on sapati vi ngole tua lu sala mortasi ya mala foina le tatu taulanga o malu
lava le viinga i lau fia ona faamuniaga na wala mai le ona le sona faafetaitele le tua i lo faailoa mai o faamuniaga le amisa foʻi ia o mea tulu'i ma toe tima'i ai le matou pega ua le agaʻiluma o matou olaga faafetaitele le tua tupe fo'i ma se leni ua e foa'i ao ma lima o lau kalesia mai latou malaga mai ia faamanuia i saʻua la faapitoa faatasi mai sauniga o toe ne sapati ona o iesu amen.
Au mai le suau ula ula mepa. Ya, fai o taumate ula ula mepa nei sabati. Upo nei vinga. Au mai le suau tatu ula mepa. Just pese. Au mai le suau ula mepa. Pese Marjali. Pese Osana, Pese Osana, Pese Osana, Iletu, Uotu, Pese Osana, Pese Osana, Pese Osana, Iletu. Pese me Papatania, Kimi Yoyo. Give me oil in my land, give me burning. Give me oil in my land, I pray. Give me oil in my land, give me burning, burning, burning. Give me burning till the break of Pese Marjali, sing Osana. Singing Hosanna, singing Hosanna, singing Hosanna to the King of Kings. Singing Hosanna, singing Hosanna, singing Hosanna to the King of Kings. Pafte tele mo nivinga matango fie. O leno fo afi alu ile langi. Ya o polvinga lela tatu pes fatasi mayai. Ya o fo afi alu ile langi polvinga lela tatu pes fatasi mayai. Chas pese. Ulendo foa fie alu ilela sauta o aine. Ulendo foa fie alu ilela sauta o aine. Ulendo foa fie alu ilela sauta o aine. Hey, sauta o, sauta o, sauta o aine. Lea luai se tangata whaianga. Ele aluai se tamata paianga Santa o aine. Ele aluai se tamata paianga Santa o aine. Ele aluai se tamata paianga Santa o aine. Ei, Santa o, Santa o, Santa o aine. Pafte tele mo lwhanga ina o tau si whonga matongo fie. Lela whai ua tātou pes pisenga. Ia lela tula i marisunga le toina. Langi ina le vinga whaapitoa mo i tātou. Ia i mnei tai au whaaptai. Test, test. Whapetania upo le pese. Ai whaftai le tua, o wingana upo le pese whaftai le tua I mea umo na whaia mo I tātou.
say thanks for all the things you have done for me. Things so undeserved, yet you gave to prove your love to me. And the voices of a million angels could not express my gratitude, all that I am and ever hope to be. I owe it all to thee. To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for the things He has done. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Just let me live my life and let it be pleasing, Lord, to Thee. And could I gain any praise, let it go to Calvary. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things, for the things He has done. Pe mai ler fana wala tua. Amene fa te tele la versunga teina. Ia mor vinga ba tangu fi fa ai na ia tato be senga le nei tayau. Ia te ine fa mo le tua. Sa dia mata pe nei tato uma tato fa longo. Ia ile fe au filfilio le nei tayau fa tai.
tua lo mātou ta mai o lo a fio le langi. Yesu ke riso o lo mātou whaaola. Le nganga pa ia o lo mātou feso soani. I le nei tai au ua ulu fale lau e ka lesia mau tangata. O lo nuu. Mātou te o maina ia si itia atu le taulanga o le whaafetai. O le whaamanu ma le vi inga lea i la ua fio. Au mātou amataina le nei tāpua inga. Le whanau naunga o lātou fina ngalo mo mātou loto. Ina ia si itia maa walunga lo lava suafa mamalu. Whamanuia ele nei sauninga. Whamanuia ele nei au fia. Whamanuia ia te ila tau o lo o mawhai o na mafuta mai i lunga upenga ta whailanga. Tō fusia i mātou, i le sosia ma le tamau a inga o whamanuianga. I lona a matanga se ia o ina whaiwina. O le tatalo lea ua awala atu ya Yesu ke riso lea li ima le whaola. Amen. O te fiau mai ana i whasi whai tau mai le whiang pa ia le tua. I tai mua ina ai la tātou tapu inga i le tai o nei. I le salamono mta upu se. E iwa se fulu lona mta upu. A lona whai upu mua mua i whapea lona whai tawina ma le whai upu e lua. Le li e. Ua whai oe ma mea mātou te no nofo ai i lea tupulanga ma lea tupulanga. A o lei whanaua mai maunga, e lei whaia fōi e oe le lalolangi, ma le atu lau lau. O le atua oe mai le vavau, e o i le whavavau. O sa awhia whinga o le tai o nei, pai mai le whamtalanga le wauna o tā vita le atua, a o lei whaia maunga, o oe lava o le atua mai le vavau, e o i le whavavau. Vivi atu ia o tō ia i ova. Aua e le leo ia. Aua e whavavau lava lona alofa. O sa awhia whinga ia o le tai o nei. E manatu ai. O le avea le leo e whai mafufonga le whata le atua i le tai o nei. E mātou te ofo alofa ma whata alofa atu le pa ia mawalunga. O le tātou mafutanga i le nei tai au. Ua tuana i atu le atu ava ma le atu folasa. Ao lea ua tātou iai i le tai ao o lona sapati. Ua tā pena masauni. Tātou te whaatili foe mo lea. O lea mātou te ofo alofa ma whaata alofa i le tai o nei. Pea whai tātou te manatu i le alofa ma le anga le lei o le tua. O le na ia sa pai alo tō soifua. Ma so mātou wola i le nawa yaso. E ma e waleanga le leima le alofa o le tua. O le sa tai fo lau, tiu te mawhaiva na tātou iai. O tiu te mga luenga, o le uta maritai. O whanau ia o onga, ai mai se fo iso se mtanga luenga sa tātou iai le nawa yaso. Tātou te whaafetai a whaataski le alofa ma leanga le leo le tua le tau nei. A wao lele u tātou whelo ai manu ai leo mala. Whaafitai ai leanga le leima le ao tai o le tua, na ia sa pai alo tō soifua ma le tātou wola i le nawa yaso. E ui lava ni tātou wāwa ai ma tātou maita wina i penga ta whailangi. Whaapita uli ma whainga tāwa, tupu le soifuanga, o loe soifua ma tātou wola ai. Wa leo tu vale ma leo ma le oti.
O taua o miso fe vai inga o tātou vava ai ai. Ai whawhetai le tua wa le whapenasi o tātou atunu. A wae whawai i le tua Samoa. Samoa mo ke riso e pe ona tāpena ma tātou sauni ai. O le pokalame o lewa ona tāpena ma fuafua ma mao. Pe tai o lea o tātou iai le sapati o tāpena ma sauni. Le a inga o le tua. Tātou te whātaunuina ma whātinoina. O leo tātou whēloa i ma mafuta le tau nei. E mātou te ofo alofa ma whātā alofa atu le pa ia māwalunga o le tātou mafutanga i le tau nei. Nei ngalo na mātou whāwhero iatu. Inai o tātou uso a mālo e pēna tātou mafuta. Ma tātou iai le nei tai au. Mātou te whātā alofa atu. Sunga ia si mo'o, tā alofa si mo'o. Whāwhitai le tua o leo tātou whēloa e ma tātou mafuta le nei tai au. Ona o tā leni ma me alofa e lango sua a wale whamatango fia ina o le nei porkalame o tātou fuafua iai mo le nei lua vai aso. Ma tō tō whalofa atuai ma whata alofa i lausunga. Ia e le ngata fo i lea. Ma tō te whata alofa fo i mtanga luenga le media. Pe ona tātou iai le nei tai au lau tō ngā luenga. Whamalo whawhitai, whamnuele atua i lau tō mtanga luenga e pe ona whapena ona tātou mafuta i le tau neo le sapati. E mātou te whawhero i atu ina ia tātou mālo, ma whai ona tātou wasiasi, ma whai ona utou wasiasi, mai ma tātou mafuta whātasi siufaga nei, a wāle tātou sapati wala ulia, e tā pena ai ma sauni ai tātou, a tātou wanga atu mo le lua vai aso, anga fua nei. Lea mātou te whawhero i atu i lau fionga, taula se kone futi, whamalo folau, whawhitai, le lofo le atua o leo tātou maua nei lau le lei, ma nei sa pati tātou te mafuta whātasi ai, tā pena masauni ai tātou te whalongo, wheta lai le atua mo i tātou, whātalo whātu fwoi te lai ngai whatua pule, tienki maritausi, ia maua nei lau tātou te mafuta ma tātou whelo i ai, mai se fwoi tausi a pama, whāwhitai le atua o leo maua tātou mafutanga, ia o lau mawa noa i le au maua, pe tai whawhitai o leo a whawanoina o tau teimi, ia o na o lou tau fia whawhonga, mai se fwoi o le tāri wala au, a wale whaatalo rātu. O te loa iai nisi o talavou, nisi fwoi mwhai o na tātou te mori mawina whaatasi le nei sa pati wala ulia, ma tau te o whalofa ma whaatalofa atu, tau ina ia whamanuia tele le atua, a o tātou iai le nei sa pati. Ia, o le tātou tofi whaapitoa, mo le sapati nei, fia e whailo atu, le sunga ia Pastor Henry Unapo, o le whaife au malanga whaapitoa mai o le tātou porkalame, mo le nei lua vai aso. O lo ngā lue o ia, e ka le sia i Wellington e Samoa, ma kosena. A vele nei lao po le nei awanoa to fimalie, e veailo leo e whai mafufonga, tau momoli o le tātou mafutanga, e whawhelo ia ai le tātou tofi le tau nei, le sunga ia Pastor Henry Unapo. E fia le loto ma le anganga, Pastor, o maua le nei lao ma nei awanoa to fimalie, e tātou te mafuta ai. O awanoa na tā pena e le atua, o lao na sauni e le atua, a waitu waso ma taimi whapenei. O le fia ai, le loto, ai maise o le mafutanga mle ainga o le atua e le tau nei. E a veai o lo lima, e whai ma ao le kalesia, e maise o le tātou mafutanga, e whawhelo ia, ma ofo alofa i lau sunga le whawhenga inga. O la mātou te talo, alofangia e le atua e whaupenga ina lau sunga le whawhenga inga, i autu pūpū ma ilangi, ia le tō whawha le atua. Maua le manatu, maua lo finangalo, a wale atua malana ngā ruenga. Ia le ngata le sapati nei, a le tātou mafutanga i le nei lua vai aso, o la mātou te talo, ia anga le lei le atua ma whamnu atu i lau sunga, a wale tāpenanga o whiau, o lea fiafi ma lea fiafi. E sao nia ma tāpena i tātou uma, mo le wha moi le aso e a fio ma iai le li. O le viinga se fulu, le tātou tūtūlai, ma tatala ina ai le sauninga o le launga. Se fulu le viinga o le atua,
la tātou pepese ai. Tualala mai lalo famolmole. E yale tatunungan ni vaeng o le tapo ingo le sapati le tayao o le vaenga tauan nei o le atatu fianga yai ma tatu tarsang e tatunu lava le o to pose lilo le silfia tatu maftanga fa moe o le ai tapena tuela na uona ia mo le nava yaso ia mo le lua foi o va yaso mo le tapenanga ia mai la tatununga o le temi tau nei la tatu fiangai ma tatu tarsanga tatu te whanono monu wai le tua ia awale tatu sau ni atu wha moe mo sa mo kilvisu ia o te tatonu o lewa na whafunga ina le tua le mana onga ni o le loto etas mai na paule o le awala e mawhai ai o na tatu ngā lulu e whatas ia wāra manui o wha moe o sa mo kilvisu tasi o tō whinga ngalo mo tatu lotu tatu te tūwhat ngā lulu e whatas ia malo ina se anganga mo le tua malona whinga ngalo te ilo le mana onga nao ni tai au tatu te talo whapitoa i le tua ia lofa mai le kalesia ia tatu maua le loto e tas e whatino o le tatu ngā duenga na onga lana lua tatu tu inatu lana au ona sunga le whawhianga inga Pastor Henry o po malanga mamau mai mo le nei wha moe ia lofa le tua e fua ili soifua malolo ina le tino o le mafufau ma le anganga ia awala na tapenatu le whaingofie lua wa yaso le alanga ina le au o tala le ia maua le malosi o lana au ona e tu la ia i le afiafi ma le afiafi
ia o avanga uma o tapeneina le kalesia ia uar fa matango feina le ngato au foi pese o le vaenga de mila ia o vaenga uma ia e tato tuina tu ile tu wa le lava so tato malos ia foi la wala fil ia e fa fela ve ia tato fuafuanga awoni ngalo ia tato tarsanga misiona sa momo toke lau le fa mo mo na via so la amatalia tato mna onga fa pitona ni ta la tato talo fa pito ia ina ia fa manuia mai le tu ai mai so la na so ani mo tato mai fanyala ne o tato tarsanga e to luonia tato sui mai lalo tato kalesia ma tato fa potong na o fai wina lea o te valau ma fa lo atu le sunga tuina ya taua firwae ia o ia lea la amataina tato tarsanga nei taiao la talo mo ma sunga tuina ya taua o te valau ma fa lo fo le sunga tuina ya tapala tulang fo o le tato talo longa lua lea ia ona o fai wina lea o tato fainga tarsanga nei taiao ia te to tuli lava o le meolo e lalai tuina tu file mulo finga ngalo ile tua ia awal tato fa mo o to fa nau ia mo o to file mu tato tarsanga nei taiao ia o te leilo pe se isi mana onga o ngalo atu tato maftanga ia ona failo mai lea ai tato tele fia ngai ma tato tarsanga malangang fa loalo ia manatu o le ai o le tato tapo ia tu ile tua e ala le tato tal Lo mātou ta māpa ia o fio ilo no whari i mamalu i le langi. Laua fio i over ra. A wa laua fio na ta ua e ta vita o laua fio lo mātou leo leo mamoe. Laua fio i over i rai. A wa laua fio o le tua foa. Laua fio mātou ta ngā vai. Laua fio i ova sama, a walo e a fio i le menei. E pa ia lava i ova au. Mātou te vivi i ma wha manu i laua fio le tupu si silo le langi a toa manei la langi. Wao laua fio le atua fua na e fafola le langi ma le atu lau ma mea u ma lava. Laua fio e te pule au i le langi a toa manei la langi. E vi ia laua fio i le langi a toa uma. E wha manuina laua fio le neila lo langi. A wai ifo ma toa tutuli laua fio tupu mali sili mtangata o lau malava. Lātou te wha manu ma vi ia lau suafa pa ia i le langi. E vi ia laua fio e afo mai le mea oso ai le la. Si o atu le tu langi ngoto i fo ai e vi ia ma wha manuina ai lau suafa pa ia. A wai si siri ese lava laua fio. A wai pa ia e pa ia lava i ovo au. Mātou wifo mo wha manui lawa fio le nei tai au. Mātou whape ifo ia vi ia le atua na whaia mesi sili mo i mātou. O māfu ai le nei tai au. Ina wē toi momori mailo lātou soifua mo na mātou wola. Mātou toi sang iai ma whio fo tai la lui fo lo malu. Ai le ngata i lea, mātou whaaptai a wala na e saunia. Mātou te wheiloa i ai lili ie. O mātou o mai ai mātou te no whali. Ta mā, whaaftai tele lava. Whaafetai loa lofa malo au te itai nei au mai ai le olo au tangata. O le nei o mātou toe maua le nei maafitanga to while mu. Whaafetai lili ie i a wala na e saunia e momori mai ai la o auna. Na e tusi au i ai lili ie. Na te lufilufia le areto le nei lua vaiaso. Whaafetaita mā o mātou wheloa i loa lofa. Mātou whaafetaita mai a wala nei au mai ai a mātou mālo. Mātou maua le nei maafitanga fia i loa lofa. Whaafetaita mā lo manuia lau ka le sia. Mai lava seo pito matua se o lava i seo pito i titi. O manuia i loa lofa. Le ngata i lea leli ie. Mātou te fia whaafetai o no manuia i so se awala.
Sa ile yo tangata le li mātou whaafitai, iau whamanianga o whaamalia ina iau tangata. Mātou whaafitai ro mātou ola mau auna i sia tua o le tumu i le lofa, ma le lofa muti muti vale. Whaafitai te le lava tamā, whaafitai awala mawa noa wa e saunia, mātou te mafuta whaatasia i lalo i wholou malu malu. Tamā ia vi ia pia lawa fio. Ma ia whaamanuina pia lau suafa pa ia e whaavavau lava. Tamā mātou te oati o luma, o mātou langona to ilalo o mātou lava o tangata angasala. Lili e wa angasala lau nuu i o luma i tae o nei. Mātou angasala i mea uma lava. Mātou o atu malo mātou anganga loto māua lalo whaamole mole tamā. Ia lofa. Aua te tauia lau nuu i lau toa sa. Ai e lofa. Te e lofa whaamangalo o tangata i le tae o nei. Mātou whaiane nei tapo inga le li ie. I le awa male mi ngāo te tau wai mātou te talo ia to ia i mātou umalawa i le mana o le nganga pa ia. Mātou whaiane nei tapo inga. Ina ia o atu lona manongi lau no fuali. Ta mawa e sila fia fuafuanga umalawa o le nei i lua wa yaso le asavalia. Mātou te talo wa sauni fo i le li o le lalolangi ana awala. E le lava se tasi mātou te wala aua na o laua fio lava o le atua. Wha mole mole ia mana mea uma i loa lofa. Mātou te talo le li ie, mea umalawa o le anga whaanga ioi ai le nei po kalame, mātou te talo ia mana mea uma i loa lava anga le lei. Mātou si tia whatasia tu lau auna. Lewa e tusi au iai na te whaalava aina le nei po kalame, le la fuina lau pengar tala le lei le nei lua vai aso. Ia le li ie mātou te talo ia ua ina o ia le mana o le nganga pa ia. Ia wha i le malosi le tino, sili le mafau. A wale whenga iei mare nei por kalame le fulona wha awa wina. Le li e fuafanga umalau e kālesia, mono mātou anga iatu le nei lua vai aso, mātou lafo iatu iati oi. Ia iei le lofa ma le te inga saunga le mua lau fio. Wha manuia le li e o mātou uso, mwhaino mātou mafuta le nei tae au. Asia si mai, mo mātou mafuta i lo malu. Mātou te talo le li ia tutusa i mātou i o manuia. Wha manuia le au whainga luenga le mire o mātou whaatasi ai, ia iei loa lofa ma lo wanga le lei. I la tō umalawa o saune e tōni maa mo le nei por kalame le li ie, mātou te talo ia uaina i mātou, ma whaopengaina i mātou uma. Ia mātou tali atu le li ie tusa o lau wala au, mawani e nganga mātou te whaatali whaatasi mo loa fio mai. Le li ie, mātou te talo i laua fio le nei tae au, ia whaamanuia i tono mātou ainga atoa umalawa. Au mai ate i mātou le mautinoanga, e uilawa no mātou iei aso whainga tā mau i ngāo le nei o langa. Ia mai o mātou loto le mautinoanga, o i nei lava mātou te whaatali ai mo loa fio mai. Awa lava ni o mātou o ese mai lau pumoni, ma lau sāpati, peo nei wtalai le mātou o lusu wha. Au lātou umalawa e tū mausi o ngā taanga e whaola ina lea. Leli ie, mātou te talo ia iau manuia nei tāpua inga. Ia whaamanuia lau auna o leo le alufilufia le areto i lunga le whatopa ia nei tae au. Tō mai se whaarumanga mo i mātou uma. Mātou te talo ta mā ia whaau lau auna. Ia mana le whe au le tae au nei. Tō ia i mātou uma lava iau manuia ta māre nei tae au. Ia mātou te talo atu i nei mea uma e lātu lo sua whapele Jesu Keriso lo mātou o li i malo mātou whaola. Amen. Lo mātou ta mai o i langi. E pa ia lava la o fio le tua e whavavau le waia. O la o fio fo i le tua e ifo ma tōtu li me tāpo i ei tangata umo le langi a toa ma nei le langi. A wai le ai a se tusa ma la o fio le tua. O vi ia e o lātou fina ngalo mo mātou whamoe i lumo lo no whaari i le nei tae au o lo sāpati. E mātou te whaafo i atu i la o fio le vi inga, whaaftai o le whamanu i la o fio. Sa e lavea i le soifua maolo o te ngate na vai aso. Leo o mātou tōtu le ifo atu i la o fio. Whaafo i lava i la o fio le vi inga ma le whaaftai. Oi o le tua e pa ia e mamanu la o fio. Ai ua mamanu fo i lo whale tā pua i le nei sāpati.
a wā o leo tui nā tu o lātou whinangalo mo mātou whamoe moe. I la ua fio pēse a lo whinangalo mo i mātou le tae au le nei. O mana onga wa wholasia i o luma le tua, wa loa fo i o no mātou whaso e sā i la ua fio i le teimi ma le teimi. Ia o mātou talo lava le tua toe lava o seanga. O na whātau nuu leo le whamoe moe wa e whinangalo ai. Na ia la vea i seanganga mo lau malo. Le tua se i e whamanuia le nei whamoe moe. A wai lea ia se me mātou te mawhaia. Pe au noa le soani mai o la ua fio le tua. Mea umalawa wa tā pena masauni. Ai sili no mātou tuina atu ato toa lau au ona. Sunga le whawhengainga malanga mai fo i atu no mamau. A wale la ve ino se nganga le tua whamul mole. E ia maua le maloso tino. Maua fo i le malosi whale nganga. E tā pena ai fe au o le po ma le po whamul mole lau au ona. Anga le lei i a te ia e meiso le au whi ngā luenga o mātou mafuta. Tu mo tā manga i lea ngā luenga ma le ngā luenga. Whamanu ia la o fio mo i la tau. E iai e o mātou o ma e waasi asi mai le mātou tāpo inga le nei sapati. Dalo whapitoa mo i la tau whamanu ia le tua. Le awanoa o maua mātou tāpoa i mawia tua i la o fio. Ina ia alo male mana le fe au le nei tae au i o lātou whinangalo ma whamoe moe. Na ia lawe ina o lātou ola mo la o fio le tua whamanuia. Whamanuia le kalesia, whamanuia tina matua iau nasa o mātou mafuta foi. Toi u teio le ngā ruenga i siufaga nei. Anga le nei la o fio ia te ia e whafura loa soifua ma le ola. Ia wā foi ia le tāpua ingo le ngā ruenga i siufaga nei. Ia tuina atu o lātou whinangalo mo mātou loto i la o fio. Ina ia ulu whale le nganga pa i o la o fio le tāpua inga nei. Na ia o mātou moa manu i o la o fio. E whama ngalo mātou se ma le anga. Whamnia la o ona le a wholaina fe au le taio nei. Whaatailu whafonga mai Yesu. Amen. Ua polisi atu mana onga i lumolo no fuari ma malu te ma. I nei lava taia. Mātou te wala au le rie. E whaia i ailo whingangalo. Ai aua lava i so mātou whataua nau. Whamolmole ta māsi e taliaina. Mana onga ua folasi atu i lumolo ua fio le nei taia. Sirina e whamanuia e la ua au na whai au. Ule la alangaina le au le nei taia. Ia whau mai langi la ua auna. Lona tumua i se iao o le lofi o na mai. Ia mana le upu folo le nei taia. Ia mātou whalongo matalia lo whetalai mai. A o mātou o iai teimi whaingatā o lo lang. Whamanuia foina ia mātou malo. Nisi foi wa le lava mai. Ia ono whawhelawe i arifili. Mātou te talo ta mā. Ia iai lo wanga le le. Whamanatu ia te ila tōra mātou wala au. Ia au whasau ni atu mole nawa i asu fōu. Ina ia mawhai o na mātou mafuta i lo manmanu me. Lātou te whafonga mwhalong. A o whetalai mai lau fio. Ia whamanuia li fonga lo nuu nei tai au whamulmore ta mā. Mātou te whawhitai tele wai te whafonga ina o mātou leo. I lo lava sua whapele Yesu o mātou wole matalo atua i nei. Tato tarsanga ni tau sungu tuina taua. Foi ata puala na. Ia.
Le tua e titi leo mātu. Le a fua i le titi leo lefa ia te i mātou. E nei tai au a tutu la ia ia o ona ti a konu. O se fuluai ma taulanga sa lafoina e lau e kālesia mo mātou tangata. Ina ia whaalau tele ai le ngā luenga o le lave ina o nganga. Ta talo i o manuia i e whaamanuia i nei tupe. Ai sili ai ona e whaamanuia i le soifua tautua ma le soifua au auna. E whaatalitali ai le aso e te toia fio mai ai. I lo lava suafa pele Yesu o mātou ta talo atuai nei. Amen. Supaya ia la tātou li leo le whionga pa ia le tua ma o mare tusi o tātou au i le tai au nei i le mua le tupu o lona mta upo e lua se fulu tātou te su e whatasi iai ma o le tai au nei mua le tupu o lona mta upo e lua se fulu o le whai upu mua e whangata le whai upo e se fulu ma le lua. Awa maua lau tusi, pono mai leo wao lau whare tātou tānu. Le rie, la mātou sau ne whai tau ia ua whionga pa ia, e momoli mai ai se whi au mo i mātou le tai au nei, mātou tatalo le rie, whamanino le lātou sila ma la mātou wa ai e sili ona whaatawa ina ia i mātou la mātou whai tau, ina iau mātou la ngona ina le tāua lau whetalai mai. Paftai tele lava Yesu lo whaafonga mai. Amen. Mua le tupu alo nam tau pue lua se fulu, o le whai upu mua e whaangata le whai upu se fulu ma le lua, tātou te whai tau whiawa wai ai. Wa whapoto e peniata, le tupu suria o ana au uma, sa ia te ia. O tupu e tolunga fulu ma le lua, ma au e te i soro whanua, ma kariota, walua e o ia ma vangaia Samaria ma tau ai le taua. Wa whapea mai ia te ia, o lo whapea ona whai mai o peniata, o lau a rio ma lau auro, o au ia. O au a wā foi ma au whanau, o e wasili ona lelei, o au ia. O toi foi mai le savali, ma lato foi mai. O lo whapea na whetalai mai o peniata, wa whapea mai. E ui lava ina aluatu lau whiau ia te oe, wa whapea, ia e au mai, mau wau auro. Au a rio, mau auro, mau ava, mau whanau. Tā lai lea e le tupu o Israelu o toa ina uma le nuu, ua whai atu. Whauta maia o tau iloa, o lo sa ili le nei tangata i se meleanga, au wana awina mai, e ia nisi ia te au, e ave au, iau a wā, ma au whanau, ma au a rio, ma au auro, ma au le whaafiti atu fo ia te ia. Whai atu le o ia i le savali peniata i au tau whape atu i lo wali le tupu. O mea uma na e mua i whetalai mai ai i lau au auna o te whaia. A o le nei mea o te lema whaia ona o. Ona o lea o le savali
Malat ona o leo le sa vali malatu ave le upu ia te ia. Ona tari atu leo le tupu o Israelu wa whape atu i nā whai atu ia te ia. Aua le mita le ua fusi ia te ia i le oftau e pei o le nā te tatalaina. Ia whamnua tele le tua i le whaitawina o lana whionu pa ia. Iau te ilo leo tātou iai i le tasi o vaenga tāua, tātou sauninga, ia o le whawina leo le sunga te akono, ia o le alanga ia tu lalo le sunga whawhengainga, ia mo le whātou nuina o le pokalame, mo le whaunga le tau nei whaftai. Ngā luenga le kalesia sufitu o le toia fio mai o nisi o tiute mawhaiva e mawhai o na whaonga ina ai le kalesia. Masani o no tātou whaia ia ngā luenga i so o se vaenga ma wala uina i tātou ina ia whaatino ina i le mea ngata ilo tātou whai mea mawhai ma le mea ngata ilo tātou whai mea le lei. Tai au nei ua tu ina mai le whātua tuanga, sunga i le whaiwheau ia pasta wati kauli, ia maise ai le taitai o le kalesia ma le vasenga o toi ina. E whaatino ai ia le whauina, ia o se tasio ti a kono, e a vea ma ti a kono ngalue a le tātou e kalesia. Ia mo i lātou foi, ia e fau ia te i lātou, ia le nei foi a sauninga, i tutono le kalesia asfitu o le toe fio mai, ia wha moe ina ia whesoasoani atu le nganga o le atua. Ia o sauninga foi ina ia toe whesoasoani ai i ti a kono ngā lulue, o le nei tausanga, ia mai lātou e mawhai o na whirwhilia i tausanga i le lumanai. Fia whaitau ina nisi o a fionga pa ia le atua, ia o loo lumanei ia le sunga i le ti a kono whaorioli, le sunga ia whapale, ia maise ai le wharitua, ia e patino ia ai le nei sauninga whapitoa. E maua ia nisi o whamatalanga i le tusel mua Timoteo mata upe tolu, whai upe sfumare tolu se ia o i le whai upe sfumare valu. O loo iai nisi vaenga tā ua e whaatatau i le nei whaiva. Pei tai o te fia whaonga ina ia le tusi o ngā luenga. E le fau ia te oe, e le fau fo i le tātou su e ma le tātou whaitau. A le tusi o ngā luenga o loo iai nisi o vaenga tā ua. Ina ua whiriwhilia ia le ti a kono e ingoa ia se te whano. A toa i ma le isi toa fitu i le whaiva le nei au ti a kono. Whafonga mai au te fia whaitawina fionga pa ia a le atua. Ngā luenga mta upe ono, a olona whai upe 5, e whaangata mai i le whai upe 7. E whapelo na whaitawina. O na whiliwhili lea i la tau ia se te whano, o le tangata ua tumu i le whaatuatua ma le anganga pa ia. Ma Filipo, ma Pokoro, ma Nika Nora, ma Timona, ma Pamena, ma Nikolau o le Anetioka, sa lotu i le lotu a sa yuta. Ua lato tu atu ia te i latou i luma o le au apostolo, o na tatalo lea, ma whae e o latou 5 i o latou lunga. Ua tupu fo i le a fionga le atua,
ua matua faatoʻateleina le ausoo i Yerusalema, ua ana foʻi faitaulaga e toʻatele lava i le faatuatua faiupe valu, a o se Stefano ua tumu o ia i le faatuatua ma le mana, ua na faia vavenga ma faailoga tetele i luma o le nuu. E lua vaenga tāua faapale e fia faamamafaina i le taiao nei, ai le ifeagai ma le sauninga o le faauunga. Mua le ti akono a le ekalesia asfitu o le toia fio mai, o le ti akono ua valaauina i le atua e tatau o na tauleleia. Tauleleia i totonu o le siosiomanga o le galuega, tauleleia i le nuu ma le afioaga i tuaatu o le community, ia ma tauleleia i luma o le atua. A tonu e fesili nisi po le a le uinga o le mele nei o le tauleleia. Ai faitauina le tusi o le momoa Timoteo ma taupe tolu o loo tuina mai ai, o le ti a kono fo'i e le whaangutu lua. Ia, lona uinga o le whaamatalaga, e le tatau i se ti a kono ale e ka le siasfitu o le toe fio mai, ia o na tupu ai le vaenga lea. Masani ono whaalongo i nisi o suanga, a tupulanga talavou e whapea, e ta ilo iai i savai, a o le pepelo numeratasia leo upolu ia, o le wha ngutu lua, lono winga e le tatau i se ti a kono, o na tupu ai lea tūlanga. Lona lua o le vaenga i fi wha mawhai tai au nei, o le ti a kono ua wala auina i lea tua, o se tasi ua tumu i le nganga paia, tumu i le nganga paia. Lono winga e wha lango atu iai le ngā luenga le whaithi au, le ngā luenga le taitai, ngā luenga toia ina ma ngā luenga ale e kalesia. O nei pei o se tasi o ti a kono e tau atu iai lo na tofi, ina ua whaia tofinga le kalesia e whapelan tala, ia au maia le na tofinga se ita whaua i le nei tausanga. Le ai, o le ti a kono, o le isi lea tofinga e whapena o na waai maua lunga iai le kalesia, ona e whaauina whaapitoa mo le ngā luenga a le atua. O le mea lea o te wala au atuai le sunga ia whaapale, e su mai lunga nei, ia atoai ma le wharitua, ia o le atawa aia lea o le lango sua, i le ngā luenga whaati a kono, o le awhea ngai ai ma le sunga ia whaapale, ia e kalesia, o le asa o tau sila i le ti a kono fou, lea o le a mataina la na ngā luenga i le nei taimi, se ia o le aso e fio ma Yesu, mai stato amene. Amen. Ia, o te wala ulia foi ia basenga o toi ina, ia o lo i tono le tato malu, ia ato ai ma sunga i toi ina, ua whapenao na mato ngā lulue, ia ngai mai, ia e whaatino le mea lea e whai mai edus pa ia o le whae ina, ia o tātou lima mautou a au, i le sunga le ti a kono, ia ai le whaia whaati noa ti ute whaati a kono. Awa ngai mai ia sunga to ina nei, ia e manatu le kalesia, e toute le mata mai a matou, ai mo ini mai o tau fonga i le whaaloalo lava, tātou te tatalo whaatasi ai, ai whaamole me whaiono tātou li o mai lei manaia, ia ma tātou soso mai tutonu, ia a ola le taimi e tā ua i le tatalo le whaeina o tau a au, ia o na tuina atu lea o tau au, ia malo nei lima i lunga o le sunga i le ti a kono, tātou tatalo. Le atua e le itu pufua le nei whaamoe. Mai o le nei fo i aso o se aso tāua o se aso whaapitoa. E le ngata sa tuli vai ai lau e kalesia ma si itia atu ma na onga. Ina ia ngalue le nganga pai o lau o fio i le mea nei. Ina ia mawhai ai o nau mātou tāla ina lau fe au mawhai alo fina ngalo. Ao se awa noa fo i le atua o mātou si itia tu ai se tasi o au na. Iti ute ma tau finga ua e filifili ai o ia. E le ngata ia te ia ai whapea fo i le whalitua. Awa o se ngā luenga e whai whatasi.
o se ngā luenga manuia lea. Me le lea tua e vi ia lau o fio i le soifua o le sunga i a whaapale, ma le a inga. Ua i oe ia te oe i se taimi ua tea, e i oe ia e i oe ia te oe ia so uma, se i oe le aso te toia fio mai ai. Ma o le me lea lea tua o mātou o toia ina o le ekalesia o taitai. Mātou te whae ina atu o mātou lima, mo lātou a ao, i lunga o le nei au auna. Ina ia e whaamanuia, ma e whaapaia ia te ia, a vea o se ti a kono e tau le leia, i le ekalesia a toa matangata, a vea o se moli mauola, i to tonu o le ainga, a e sili ai i a whaatumuina e loua nganga paia. Mātou te whaau atu ia te ia mo mātou whaapea atu le atua whaamole mole. Ia e taitaina lona soifua ma lona ola. Whao ngā ina o ia i ngā luenga le lei umalava ua e walauina i o ia. Nei se ia o i le whaavavau lava. Amen. Ya, maroron sa iri tato maftanga iri tau nei. Le ua mai atu nisi vang tau pe ona iri tato poklame fanga solo ne sapats. Ya, o le ua o mai iri teimi ori. Pata pena iri tato. Fai launga, le mato te wala watu iri whalo aloni. Au fai pese a tina, te maitai. Ia mo le langina ori pese whaptoa. Ia ona, whiangai roni tato, mo le tato au whaptoa ne sapats. Tinam te maitai, o tō au non nei whaftai.
I le maftanga tina mo le viinga o le atua e whetau i le lei ma le amataina o le nei vaenga o le tātou sauninga ia o le folafolaina lea o ana fionga paia mai vi ia ai le atua a o tāpena lo finangalo mo tātou loto sa uni le atua e whetalai mai pia whaaftaia ia le sungal teitai ia mo upu whaala i au ma upu whaafeiloai. O mātou i New Zealand masani o na whaia le tala lea a uma o na whaafeiloai o na whaapelea ua langona i le mawhanawhana e tū lai atu i o tō luma. Ia o ineila ua matua i langona le vevela e tū lai atu i o tō luma. Ia e le nei fo'i tai au ai whaaftaia le sungal teitai ia whanga Samuelu ia mo le ta whaafeiloinga i le ngata e talia i nai o mātou tangata malanga mai ia ai o se avanoa fo'i e whaatalofa ma whaafeiloa i atuai i le paia ma le mamalu o le tātou haofia. E le ngata i lea o lea e mai tauina o lo iaina ia tātou uso a malo lo tātou mafuta ia e toe a whapena o na whaatalofa atu ia ma whaafeiloa i atu i le nei tai au o le sapati o le atua. Whamoe moe o lo su mai ma lo tala au mai e le na o natali o le wala au ai o se auala sa tala noa tuai le atua ia te oe ina ia tātou mafuta i le tai au nei ia ma whapena o no tātou whasoa whatasi a fionga pa ia a le atua. O le se tasi o vaenga e fia whailo atu le tātou e kālesia me se le tātou au fia o lo momoli mai a lo whaanga ia a nyamato e kālesia o lo mātou ngā lulue ai i New Zealand o Wellington ia o le lau mua leo New Zealand le nato te silafia le meo lo iai le fale ta ua o le beehive ia o lo whai ai upu whai o le malo New Zealand ia o ina lea e mate o mai ai ma le sunga ia Simo. Ia moli melo whaanga le kālesia i Porirua, Wellington e Samoa,
sunga le taitai o le ekalesia ia le au pepe a tiatia fa maile tua au ia maona so atau ia fa so tau loa pule ia sulusi ia fa pe ile sunga ile toya ina ia tautai simanu ia male to tele le mato ekalesia ai matele io mai ia sa fai le tala ma moli mai o la to lo fa ngai pe ona ta u le sunga to ina ia simo ia o lo tatalo mai mo le nei fa moe o le tau o le mau mai masimo o no simo o saoloto e le fa pe o saoloto mai se istulanga ia o simo o le 5 le taimile lei ia mai o lo fa nga ina foi lana me alofa o lona leo ia e langi evi inga o le tua ia mai to te mai tawina e pe ia le sa ma to fa longo mai tua e ma to te le io mai luma ia o le sa pese le sunga asimo ia e ile taleni male me alofa le tua ia ilana nga luenga ia ato ai male team ia o lo tato mafuta ile taiau nei o lo so swani malosi mole fa le leia o tato mea fainga luenga tasi le mana onga e kalesia o te fia talo sanga tuai le nganga maua lalo lava pe a fai e to e faia sauta talo i lo maota ma lo lawa po tonu fo yo le malu nei tato tatalo fa apitoa mo le pawa ia po le moli ona e mai tau mai diusila e fai ma pel tato pawa ia tato tatalo i le atua ina ia awane i pel tato ele tise i le nei lua vai aso o le a tato ma futai faaftai le atua le avanoa ua mawhai o na o mai ai mai wha moe o le a wha manuaina i tatou ia i vaenga umo le tatou sauninga faaftai le sunga ia tapuala mo tatou talsanga a toa i mo na sui sa mo moli ina ia mana onga o le ekalesia i lumo le nofo alii o le atua la whai le tatou tatalo e le atua fetalai mai la ua fio ai se i o mātou whaalongolongo atu tatalo la tau fina ngalo mo mātou loto e tali ai upu o au a fionga paia i lo suafa Yesu amene ua whaautu ina ia se whasoa mo i tātou i le taiau nei e whaapea o le atua manu malo i liula i le tangatana ia o tafa ma e whai ai o lea tātou te ifo i se atua manu malo o lea o te tāpuai i se atua manu malo a whai e maua sau taimi e kalesia mal tātou au fia o na whaau le o lau whaitau i le mea lea sa ngata mai ai le whaitauina o le awhionga paia le atua i le whai upo se fulu ma le tolu e a ngai atu i lona whaaiunga awa o ina lea o lo iai isi vaenga tā ua o le tātou whasoa mai ina fo i o lo tātou mai tauina ai le ai e iai le atua manu malo e iai le atua i tua atu o le paneta ma le lalolangi leo lo e soifua ma o wolai e whape nā o na pai mai ma apa mai awa o ia o le atua manu malo o le mau autu lea e le a ngai ai le tātou whaasoa i le taiau nei e te maua i le mua le tupu ma tā upu e lua se fulu lea sa whaitauina o lona whai upu e lua se fulu ma le walu a whai o manino lau sila i lungo le tātou ia a whai e le ai su e ei lau tuspa ia wha mole i le whai upu e se fulu ma le walu o na tātou whaitau whaatasi lea ia manino aua le tele vave lau whaitau e le o se tu unga whaitau ia tātou whaitau whaatasi i le whai upu lea lua se fulu ma le walu whaitau o na sau lea o le tangata o le atua ma whai mai i le tupu o Israelu ua whapea mai o loo whapea o na whetalai mai o Yehova ua whapea mai suria o le atua o maunga Yehova ai le o le atua o vanu o le mea lea o te tuina atu ai o le nā vao tangata uma e to tele i lo lima o na o tau i loa lava lea o au lava o Yehova o le matua o le tātou whiau i le taiau nei ua
whaongaina ai le tusi a le apostolo Paulo i le whenga fau. Le tusi o le mua le korinito mata upe 15 alona whai upe 5:5. Se o tato whai tau whaatasi wha mole. Ai whaafetaia i le atua o lena te fua ina mai le manu malo i a te i tātou. Talu lo tātou walii o Yesu Keriso. Li liu lai tangata na ma e whai ai, I am a winner man because of Jesus Christ. O au o le tangata manu malo ona o Yesu Keriso. Ai ai ni mea i te tau fia o le whasoa i le tai au nei. O le sini ma le autu o le nei fe au ina ia e maua mau tātou maua mua. E laina tua oi o le atua. Na te tu ina mai, pe tu ina atu le manu malo. Ina ia i loa ai e o na tangata ma le lalo langi atua o le ali o ia o le atua. Ua na o ia lava. O le upu moni le kalesia ma le tātou maftanga. O lo tātou manu malo i le o lang nei. E le o na oe. E le o na oa. E le o na o tātou. Ai o le whaalia lea o le atua monie e toa tasi. Ia e manu malola i se mea o le o langa le nei. Po le alava. Awane e whapea ifo i lo loto. Wa laki o lo malosi soli. E wa laki fo i o lo poto ma lo watamai. Lea i. Ai ua tātou sao mai ia i lu i tau o le o langa. Ona o le atua. E le fesilingia le au pele ma le au fia i le tau nei. O le o langa le nei ma le soifuanga e whaatumulia i taua ma tau i vinga. O isi taua e mawhai o na vaai e mata. O isi taua e te fusu ngu lava. Fusu to tasi. Na o oe lava i to tonu i lauloto. Awa o le mea moni o whai fe au ma le au whai ngā luenga. O ai lava. E le aima se isi e ati sana sila ma sana vaai. I le loto o le isi tangata. E le o mai loa, mai le o loa atu foi. Ia se tau i vinga o loo whea ngai ma oe i le tai au nei. Ai e tumu tātou i mea nei. I aso whai soo. Tātou te whetanga. Wai ona o manu malo. Man whamanatu ai atu spia. Tātou te le maua le manu malo. Mai mea nei sa o tā ua i le taimi ua sola. I so tātou taimi ua sola. I so tātou malosi. Po so tātou poto. Po le tele o ni mea tātou te maua i le soifuanga ma le o langa le nei. Ai tātou te maua i le atua. Ua nao ia lava tātou te manu malo ai. Pia ave lau mai boanga i le tusi sa tātou whaitawina.
Le tala o lo tu sia i le tu spaia. O le tupu mo oi le tai au le. Au le si le tala i ese mo no fia ai tu tonu o le tu spaia. O lo o fesa ngai Israelu mase faafita auli te le lava. O lo o fasa ngai ma vai. Ai fai fo ole nu ole tatau. Tali Israel o te iloa malama i le atua o Israelu. Tau nu oila i o lato manatu e whapea, e whatatau ia Israelu. O le atua o Israelu, o le atua o le maunga, e malosi pe a o i le maunga, ai e le o se atua o le vanu, a o ina o i le vanu, e vai le atua o Israelu. Peita i le kalesia. O le itu vai o le talitonunga tangata Suria. E le o se whaafita uli whaamiliteli. Ai o le whaafita uli lo lato talitonunga e whaatatau i le atua lea. Papea lato ia o Israelu e malolosi i le militeli ma le vaenga tau. A peitai e ese lo lato talitonunga e whaatatau i le atua o Israelu. Tali whaaliali le atua i le talitonunga lea tangata Suria. E e whaatatau i le atua. Mai o te fia whaasoa atu ia te oe i le taio nei, i le kalesia, i nei minute lava o totoe o le tātou tāpua inga, ma le tātou maaftanga. Se i tātou sa ili ai le autu, ua whaautu ina i le tātou whiau i le taio nei, o le atua manu malo. Tuina atu ni sio mai moanga i le sio manga o le taimilea. O lo iai Israelu i se tūlanga ua whaisi pa uma ua lalo lo lato soifua whaleanganga. Ina ua pulea ma avea ia apo o le tupu o le malo o Israelu. Na tele ni mea na suia i le tupu lea. Ma o lato o ese ai maleatua, e ui lava i le o ese maleatua. Ai le i mawhai o na tu ua e le atua i lato. Sa whaatino pea le ngā luenga le atua, e ala lea i wavenga ese. Ina ia mawhai ai o na toe au maia le nuu o le atua. O le isi tala masani pe a whai e te masani le tusil nei o le mua le tupu, ma ta upa sfuma le valu, le tala foi lea ia Elia, lea na awina mai le afi, o le isi lea wavenga, na whai e le atua i le nuu. I le whanaunga, a whai e tutupu mea nei a Israelu, e ma whai o nei loa e Israelu, oi e iai le atua moni e tuatasi. Peitai, o le tangata le nei o a apo, tātou te maua i le tala, ua ia whai poipo atu i le whawhine le anga fo i leo Yespela. O le maua lalo le nā o le mea na o iai Israelu. Ua lato wifo atu ia paala. Ua lato suia ai tapua inga i le atua. Ua lato suia ai le atua ai ifo atu i tupua. Ma taitai ina atu ai le nuu. I se whea ngai ngā sata tau ono lato whamaoni ai. Ua le mawhai ono lato whamaoni ai i le atua. I le mataha upu lae lua se fulu. O lo iai le tala lea sa whaitawina. Ua whaapoto mai ai e le tupo Suria lea e ingoa ia Peniata. Mai tau mai le kalesia ma le tātou wawhia. O Peniata o se tasi o tupu malosi. I le taimi lea. Ai whai mai le tala. Ua uma o na tau mua Israelu ma Suria. Tau whaiaina. A o lea la ua tonu ifo i le mawhauwhau o Peniata. E ta tau o na toe whai se isi taua, o na o le taua lea na whai mua lea na whai ina ai.
Na tau I fea. Na tau I lunga o le maunga. Ia manatua o le tele o taimi a o ina fai ia suanga ma tala foi le le lopo le fa pe le isi awali e tolus fuma le lua le ta o tu sa fai tawin. Peniata fai asi vai ke lo ku lai mai. Fai asi vai te lo te ta. Fai asi vai te le o bea e fai. E vai ai lo au kau. Ola sto tele. Te ofo ai tau le ma fai ia Israel. Ma o ila na oso I foile la ngona ia peniata. E tatau ona toi lui Israel. Ai sui la le me fai ele taua. O le a le toi fai ele taua I lungo le maunga. Ai o le a au mai le taua e fai le launga tasi. Ona le manatu le o Suria. Nala ona malo Israelu I le taua mua. Ona o le atua o le maunga. E le o se atua o le vanu. Vaenga mua o te mana o te whaasoa tia te oe le tala lea. O le atua wona ina sa tātou whaitawina. E fia whaamama whaina le vaenga o le whaitau le nā o loo tuina atu ai le lanu moana. E whaapea le whaitawina o le mau. O na saulea o le tangata o le atua. Ma fai mai I le tupu o Israelu o whaapea mai. O loo whaapea o na whetalai mai o Yehova. Ua whaapea mai Suria. Mai tau mai le Kalesia. E le iai le tangata o le atua I Suria. E le iai se isi o Israelu I Suria. E le iai lava ma se isi na aluma whaalongolongo I tala Suria. A o le atua lea sa ia au maia le feau I le perfeta e tau ia Israelu mea lai tala doa ai Suria. E la ngona uma e le atua upu uma. E te mil nei o le ise mea lilo I lalangi amene. Whaftai fo I o tatou whaongaina mea whaona po nei. E mawhai ai o na whaalau tele ma o atu le feau o le whaolatanga I so o se vaenga o le lalolangi. E o teimi o Suria, e le iai ni meo ni drone fo I le alu atu ai espai. E leo iai se isi ua alu to tonu o Suria ma pu e mai. Ia se whaamatalanga, I le tonu leo lo o fai e Suria. Ai a o ina e malamalama I lo atua o le atua manu malo. E la ngona I le atua mea uma. E o ai mea le talanoa I le fili. Sila fia ele atua. O le sile sona sa o maua mani melea. A waka ko ke mui a fo ele ka ngaka I lo fali. Ia po se nofuanga na o lua. Ai sea. Le hanga e la ngona ele atua upu uma. E la ngona ele atua. E o ai ama tau fai fea. E la ngona ele atua mea uma. Ele tioa fai mai whamtalanga salamo. Salamo se lau tol sumale iwa no fai upe fa a o le ai lava se upu ilo ngutu fauta Yehovae ua e sila fia mea uma. Le atua lea e tātou te tāpua ia. O le atua e ati lana silafanga. O le atua e na te sila o lo uru fafo ma lo o mea uma tātou te whenga solo ai I le olanga ma le soifuanga le nei e le ai se mea e lilo I le atua. O mea la ia sa tala noa I Suria I le lato to ngala wapinga. E le I longo na ngalo o le atua. E le I longo malia I le fina ngalo o le atua o na e fōlinga mai ai. O lea ua afia le atua. E le ua afia o lea o le atua o le maunga ai le o se atua o le vanu. Whailola I o le fono peniata ia maisi tupu I e tolus funma le lua o lo o whaamatalaina I le tusi sa whaitawina. Ma o lato whaapea I fuai ma whaatulanga. Ai la o tou tupu ia matatou.
A kako au mai le kaua i ngofuanga lea. O ki a ko Israel. Mo ki ngoa ele sau e male tua. Ele ngata i lea ua lato whaatulanga. Isi taimi le kalesia ma tatou maftanga. E whaape nā manatu malangona tangata kerusiano. E o lo tatou i le tūlanga ua le mawhaia se mea. O na ngalo loa lea o le tua. O tatou whape ifo ua le mawhaia le tua o na whaasao ina mai au. Ua le mawhaia le tua o na whaatino ina se wavenga mo e iai fo'i ma le atua. E le tu la fua ina oe, e le tu la fua ina au e le atua. E sila fia e le atua, e sila o vaivainga, e sila fia e le atua o ma salosalonga, e sila fia e le atua mea umalava. Pau ale mea lai mana o e le atua, o lou tau atu ia te ia. Lua, e le ngata o le atua whai mai na te langona ina mea uma, ai whai mai o le atua e le whaatua o ia. I le vaenga lava lea o le mau, whai upu e luas fumarvalu, mua muono le tupu alo nam ta upu e luas fulu, o lo so o mai ai le vaenga lea sa whaitawina ua whapea mai suria o le atua o maunga Yehova, ai le o le atua o vanu. Ai peitai o le vaenga i fia whaamawhaina le au pelei le tai au nei. O le atua le o lo tātou tāpua iai, o le atua e unlimited. E isi te ime tātou te ofo i mene o internet le o sau nei. E ia plan foi lea. E limited. E le me ngata mai ai. Ai e foi la plan e unlimited. Ai o e plan i o le ta ua e unlimited. E le whatua o ia. E umilonga e whaongala uman masinga e slow lo. O lo avea iai manatu se o suria whamai o le atua o le maunga Yehova ai le o le atua o le vanu. E se. Le anga o le atua e le whaatua o ia. O le atua o ana nafi nei matai au. O le atua o le maunga o le atua o le vanu. O le atua i taimi le lei, o le atua i taimi le anga. O le atua i taimi malu ai le soifuanga ma le olanga. O le atua i taimi o matangi ma le lolo wa o le tau. I le manatu a whaapau a tangata suria. E ese atua. Ese ale atua o le sami. Ese le atua o le vau. Ese le atua o le maunga. Ese le atua o le vanu. Ese le atua e tō mai ai le timu. Ese le atua e oso mai ai le la. Ese le atua i taimi manui ai. Ese le atua i taimi whaingata. Ua ngalo ia te ila tau. O le atua lea o lo ta puai matali tonu ai Israelu. O le atua fofo. O le atua na whaia le sami, o le atua na whaia le vao, o le atua na whaia le maunga, o le atua na whaia le vanu, o le atua na whaia mea umalava. O le atua e le whaatua o ia. O le atua e le aise laina e ngata ai lona lofa, ma lona anga le lei. E tio awhai mail whaamtalanga, le whai salamu e lua sumal whaafai upu mua, o le lalo langi ma mea ua tomu ai o a Yehova ia. O le latu atu lau ma e ono nofo ai. Lo atua na Siufaga. Lo atua na le ekalesia. Lo atua le na e le mawhai o na fesilingia lo na lofa. E tau masua i le aso ma le aso. I lea taimi ma lea taimi. E le tapunia lo na fale tatalo. Taimi uma e tātou te o atua ia te ia e ala i talosanga. E whaafofonga mai lo atua. Lo atua e le wha
tua o ia. Nisi o vaenga e tā ua ai pe au tātou mawhauwhau. I le maunga malevanu. O le maunga a o ina tala noa i le maunga o le manuia. O i o lo au mai ai manuia o le atua. A o fo i na maualunga lo soifua whaaleanganga. Ua le lei ma ato atoa. E whaasino fo i le maunga. O mea le lei e tātou te maua. E whaasino i le maunga. Ai a tātou o i le vanu. E whaasino lea i whaanonoanga. E whaasino lea i leolanga toilalo. E whaasino lea i tingā. Le nofo to atasi ma whaingata. Mai tau ma whai lava le fili ma le ti Apollo. Ina ia tuu tātou i le vanu. Tuu tātou i le mea pongisa. Tuu tātou i le mea e langona ai le mautonu. Ma le ai o se whamoemoe. Ai a whai e te lua o ma le atua. O lo atua le nā e te lua sāwa vali atu i le taimile nei. Se ia o lava i le whaavavau. Tolu. E le ngata o le atua whai mai na te langona ina mea uma. O le atua e le whaatua o ia. Ai whai mai o le atua e tu ina mai ia te oe le manu malo. Sila le tātou mau au tū. O lo au mai ai le tātou whiau. Whai mai le whaawawina. Ua whapea mai suria o le atua o maunga Yehova. Ai le o le atua o vanu. Mai vaenga lon tolu on whai mai le mau. O le mea lea o te tuu ina atu ai. Ia te oe le manu malo. Tuu ina atu. Nono winga ele i whaia le taua e ka le sia ma le tātou maftanga. Ai le i o maisu ria e whatu langa mai laina o lana au tau ma fita tau. Ai le i whaama ai ina ia pelu ma lātou sāwa vali mai o se au tau. Ua uma le taua. Ua iailo na tau no unga. Pe tau pe le tau. Ua iaile manu malo a wawhai mai le tua. O te tuu ina atu ia te oe. Sa whaile mātou tālonga le au talavou i le vai aso talu ai au te le isau. O lai ko lengin mako au voli. Peo lolo fo iasi au tau au le mele iai ia wai. Pe a whaistato tālonga ia. Pau le mea ia tele ni polo. Ai o le mea no mai tauina i le mātou au talavou. E iai ia talavou e matua i le lei ale voli. E iai talavou o lai tau mawhai. O le whainga la le na whai e le mātou whai aonga. E pei e wha mix voi lea ia le au. Wha mix. Whiriwhiri au e lua e pei e mix wha tasi ta maiti le lei ma ta maiti whiololo. Au lau te alua i le itule ele au le lei. Ona umala ia. Ona tango loa le whai aonga. Ma tau ma whai e whili mai le au malosi. E ai tuu loa i le au lea e whainta to whapeo le au e vai. Paua leo se taimi wa walu le au vai. Ina ua matou atu le au lea. Na ona tilo mai au na i talavou ia o le o mua vala au lo i ngole au vai. O mailo ma talavou la iti man malosi lea. E te vai atu i fōlinga ua le fia iai. Ua mai foi le ua le ai se la ngona fita alo fa pesoli. Se i kako wofo se au le ia e si va ai kanga kala e kumai o. E le mawhainga oso i rungo ringeki. Ai ina ua mai, sawa vali mai, e tilo ngai o le au lai tu mai lesi tu, a le ua mai ma le mawhau. O le a le mea la tatou mawhaia. To silfia le ka le sia, ai le ita a alo le au vai le ua whaia ina. Ai le i whaatino ina le se mua ua whaia ina. No whai atu le vai. Se le o le whainganga o le mea. O le mindset ta le mea. E sa au. Ungasa. O le mindset ta e whai le mea. E ta tau ona positive lo ma fau o le mea leo le e alu ai. E te leo alu e whai se mea whaia ina. E te alu ina ia e tau mawhai. O le olona tau nu unga o le man malo. Ai longa ko kalikongu pe au whai aku ia o ko le malo ma ko au vai.
ia e pule au tau. A le mele tupu ia Israelu, e le oiloe Israelu, e le oiloe le nuu, ua uma ona ofa mai e le atua le manu malo ia la tau mai Suria. A ele i tau ina le taua, ua whapea mai le atua, le manu malo lea Israelu. Le manu malo lea o te tui natu. Mai tau mai mafua angata aua le nei, mo lo silafia, ma lo tatou whaasoa i le tai o nei. O le manu malo e le ona o a apo le tupu. O le manu malo e le ona o le autaua Israelu. E o le manu malo e le ona o le lelei o le whaatulanga ina, o le plan, po o whea e a ngai mua ai, o whea e so ai, male lona tolu. Ai whai mai le whamatalanga le atua, ai le itu tupu nei mea, I will deliver you. O te tuuina atu, ia te oe le manu malo. O le ale tala le ai au mai ele tuspa ia le kalesia, o le manu malo, o le mea ngā le akua. E leo se mea kākou. E le whapea ao mai whaila unga mai fafo. O na manu malo ai lea o le ngā luenga. E le whapea ale lei ia le internet, ale lei le whaatulanga ina o mea pueata, ina ia alu ai le whe au le tala le lei, o na manu malo ai lea o le tala le lei. E le whapea ato a tele le kalesia, pe to ai titi, o na manu malo ai lea. No! O le manu malo o le mea lea lea tua. E le whapea la o whapea ko uako ke o mai whaikou ki uke o le o mga whatulanga e le taitai marenga luenga wha missionary. E whai a mea ia. A o le manu malo, le mea lea. Mea lea lea tua. E le tioa whai marisa lamo, luas fulu alona whai upe fitu, tato whai tau whatasi whai tau, o loo tau nisi kariota, ma nisi solfanua, a o tātou ua tātou tau le suafa o Yehova, lo tātou atua. Manu malo lea, o lea tua soifua. Tā ua whamtalanga elena waita, ia kako nganguloa, 1, 2, human strength is weakness. Human wisdom is folly, but God's strength is made perfect in weakness. A oino tātou vai, a oina le aiso tātou malosi, o I lae step I nai loa le atua. E kalesia, te le fe auma le ngaluenga le atua, o loo tu ina maia te oe mau, awa o ia o le atua manu malo. Fa. Ele ngata I leo le atua na te tu ina mai a te oe mao le manu malo, a e iai fo I le mafua anga e manu malo ai. Vaenga luna fa o le autu o manu malo uma. Vaenga muli o le mau, fa mai o le atua o maunga Yehova, a e le o le atua o vanu o le whamtalanga le Asuria. O le mea lea o te tu ina atu ai o le nā vau tangata uma e to tele lau lima. O na saua I lo leo le vaenga mulmulu le mau lea wha au tual tātou vaenga lo na whalia. Ona o tau I loa lava lea, o au lava o le atua. O le ale mafua anga le manu malo Israelu, mai Asuria, le kalesia ma le tātou wau fia. O le mafua anga na lai o na whaasauwina mai e le atua Israelu. Ina ia mawhai o na whaalia ai le atua monie, e to atasi. Ina ia whaailoa tuai le atua. Ina ia whaailoa tuai mea te tele whaia le atua, pe a o ina whesilingia e tangata e to tele. A e manu malo mai ni lui tau o leolanga. Ona e iloa lea, o lau moli mau, e whaailoa atu I tangata, e iai le atua. Ai le whapea o e malosi, mo e toa, mo e ama, whapena, mau. Ai tau atu I le lalolangi. E iai le atua whamaoni. E iai le atua alofa. E iai le atua silisili ese. Whamtalanga tamai tai perfeto e le na waita. E whaatanga e le atua ti ngā ma whaingata. I le o langa le nei.
ina ia mawhai ai o na whaamamaina o tātou elea. Whaamamaina ia le mea le tau o le selfish, le manatu whaapito. Ea ina ia avea i tātou o nisi e fōlinga ia Keriso, e o ngā to tonu ai Iesu i mea tātou te whaia. So se manu malo lava e tātou te maua, e tau lai ai la tātou wa ai ia Keriso o ia o le manu malo. E le tau lai ai lau wa ai le lotu, e le tau lai ai lau wa ai le kalesia, ai te tilo tilo ia Iesu Keriso o ia o le o ngā to tonu o mea E kalesia ma le ainga o le atua, e le whaososonga, e le whaingata, e le lui o le olanga le nei, se ia a fio mai lo tātou walii o Iesu Keriso. O le mea mauti noa, ua maliu o ia ma toe tu manu malo mai, o le saunga le mu leo o e mau, i le o langa le nei. Hai mai whamtalanga, Mo morko ni to limas esfuma lima fa ipo limas fuma fitu. Ai fa afetai ile tua. O lena te foa ina mai le manu malo ya te tatou. Talu lo tatou walii o Iesu Keriso. Te manatu foi le awani e alu foi lo ainga ile aso le nei o langa ya ta fa afetai le tua. Taulanga tongiola malo manu malo lea ua o manu malo ai nisi o le sona taua mo oe le au pele mo mua o le atu o le ele ngata o le atu o le vanu o ia foi o le atu o le maunga o ia foi o le atua o le vanu lua aua nei manatu mamai le atua tusa lava poa tu langa whaingata o loo whengai ma oe nisi taimi e muli ai le atua. Ua uma mea umana i tau mawhai ai muli ai le atua. Ola ulu ia te oe, mua le atua. Aua ne e manatu mai lo atua. Tusa lava po o atu langa whaingata o loo whea ngai ma oe. Tonu, o au taua, whaafita auli. Mea ia e te strako ai, e a vea maa wanoa o lau moli ma watu mo le atua. A e po e whea ngai mo oi le taimile nei, a vea mea nā o ni moli mau mo lou atua. Ma le lona wha, a oina e manu malo, ave le vi inga i le atua. Awangi ave se vi inga iwa surpasenga e kuma al se fupu. Ave i le atua ma e whape eifu. Praise be the name of the Lord. Vi ia o e le atua. I mea ua e whaia mo au le tangata angasala. O la ulu ia te oe le tai o nei le kale Siufaga o mapaanga o la tau o lo mai mo mai upenga ta whailangi o lo soifua lo atua manu malo lo atua whamaoni le atua e whapena o na ia whaia mea sili ina ia manuia ai lana whanau. Mo Samuel sumarfitu no fai pos sumarfitu e loa ai fo i le nei fa potonga umba e le fa olaina tangata e Jehova i se pelu ma se tau awa o loo ya Jehova le taua o loo ya Jehova le taua ma le tatou matua fa aftaia i le atua o lena te fo ina mai le manu malo ya te tatou talu lo tatou alii o Iesu Keriso. O ani meolo e vai ai le taimile nei. O ani lui o le olanga. Lafo i le atua.